Afai wa tele lo fifi atamal nei chayao. Pati mai nei chayao. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise. Hallelujah. Ta tu besele au. Tu lai mai lunga. Siba mai le nei chayao mai matou le fai le nei chayao. Amen. Upolu nei beste. Be ai sau le fala Yehova, be au le fala mai le fala Yehova. Sisi o lima. Alana ya tamai le le tu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Be ai sau le fala Yehova. Sisi o lima alana isio. Ele o o ma kwai no malos. A o le atua. Papa oi la saloma. So se isi. Pai dia ele ele. Masina ata kwa o ya. Shiba loa. Be ai sau le fala Yehova. Lo ai le nei chayao su alo lo po.
Cho phá chế lệ lâu chầu lăng phá chỉ phá chỉ má lên đây chạy áo moli ai lâu chầu lăng phá chỉ lô và chua áo chế mà chạy chế phá chỉ lên đây chạy áo ya chama amen ana phá biểu sẽ là capi ana phá biểu sẽ trả lông ya loài lô e uma chuai na phá kia pianga e uma chuai na phi chế phá ya lô và chua amen ai lâu chầu lăng phá chỉ lô và chua. Praise the Lord. Patele yale pati fa now le nei chai ao ya chama. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Amele mo ine twayo for le chai ao le nei le tu. Hallelujah. Hallelujah. Swafa the Lord to lau tele o lo tu o te fata Alofa le tai ya bishop. Tato filoa ile nei tai ao ma tato mafuta. Ele o se tasi ele o se tangata. Ha ole tua na ia tape na ina mea uma amene. Au na poto e ina mai Amerika le tato faila o tusi au fata Alofa le au na ia sakayo. Amen. Ngata faila ole toya ina mai le tu ole bai. Ave yai lau taulanga pati le nei tai ao mo tato au na. Pangaloina pole tamaya fiu ile nei tu ole bai. Talofa tele ya te oto ile nei tai ao. Hallelujah, hallelujah. Si ayo lima mo ini ayo fofo mai lo watu ile nei tai ao. Hawe nei te fa lave sesi lava me ya te oe. Salama selama le tolu e yai upolo fapea. Uavi ia le ali ona olona alofa. Le alofa le atua tau muli ya te itato. Wa e tu le nei tai ao ma o tu wai le nei tai ao wa e feloa ia ya bishop wa e feloa ia le aingo le atua mai vai te le uta ma so o se telefon ngata le o spai la utusi ngata le aingo le atua sa tofu ta to ma le mesa ia le vai aso si mai ai ao le alofa le atua le nei tai ao wa tato to e feloa ia ia upu e si mai ai fa pea lo wanga ngai e fa manu watu ia Jehova. O mea uma po ai o to tonu ya te au fa manui lona suafa pa ia lo wanga ngai fa manu watu ya Jehova awa fo ine ingalo se me tasi wana me Alofa amene. Praise God. Wa tu ai nei tai au ile mamalu o le atua le angalele o le atua ona lona Alofa na tai mai ai oi e ai fa fita uli e ai fita alinga tai le ole savalinga sa tato tutu wai le nei mai aso ai fa fita ile atua ile lona Alofa wa ia au mai oi wa ia tai mai i tato le nei tai au e lo ole ngose tasi na lona tua ile vale a oi o lo wa tua ile nei tai au tala lo te ya tama sawa ia fa manuia ya te oi Telema nuia ya bishop telema nuia toya ina po o I lava. Altemana to tala lo le tai au nei. Saulo watua. Fa fe lo ia te oi o ma isa e fitai. Ma e fe ngai nei ba yaso. Le Alofa le tua le nei tai au ma nganga ka fitai. Ilona Alofa le. Hallelujah. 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 Ile binga male matang
Tama
mighty God. And you are the mighty Lord. Hallelujah. Hallelujah. Worthy, worthy, worthy. Hallelujah. Hallelujah. All the saints and angels bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory.
tua. Soy pesea ya tatao, hallelujah. Pacing with the band, it's a town. It's a town. It's a town. Sing once more. It's a town, it's a town. It's a town, it's a town, Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. We bless your name. We praise your name, God. You are worthy. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. I need to have you live on an hour. You'll know what I know what you are. Let's tell I you'll know what I know what you are. Hallelujah. Worthy, worthy, worthy. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Lord.
Concentrate in the name of Jesus Christ, our Savior and honor. Give God the glory. Give God the honor. Give thy praise the mighty name. Draw close to God. Let God draw close to you. Sing it again. Oh, Rona Lama Sataro. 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 Falatalata ile tua, falatalata ile tua yate oi ile neitaya. Tatalo lo loto. Forget about yourself. Fangalo ai. Fangalo lo tamata. Concentrate. Famanu ile tua for you. Male tua ile neitaya. Hallelujah. Hallelujah. Glorify your name. You are the awesome God, God of gods, Lord of all. Hallelujah. Matoya ile neitayao. Bibi imafane ne ele lano ele lilo ele IMF yel tangata. Hallelujah. Ale swafa mamalo. Le swafa loto lautele. Le swafa mawaloma matalasi. Lolalo suamalie. Olomato wali o Yesu keriso. Mato te langia ibi inga. Hallelujah. Tau palangai mapepese ai famanuai. A while a lay off my fama lona lofu. Maftaga reitayao elelanu elelilo sebema tote fai. Awomato tu inato me umayala ya Yesu keriso lomato wali monomato faola yala ilmato fainga taula. Sila lofa mayala wo fio de neita famaruia changata. Ya ile pa yala wo fio. So stasi fermato fai paanga fatasi le neitayao. Fai sauninga ma fai tapwa inga yupenga fai langi. Hallelujah. Wasia le malunei. Le ngata ileo la wauna taitai mai mato uma. Yai ya ufama nuyanga. Sei tuaso mato falongo a fetalai. Fetalai maya. O fa'alongo longo lau fa'ana umautangata. Mato talo estaso sauma semana uma fa'afeiloa. Tatalo mo sunga fono esse. O yai tono Samoa. Hallelujah. Mani lama. He ole manongi o lo watali. E pe ole manongi ole fanua wa fa'wina Yehova le atua. Hallelujah. Ya ufama nuyanga. Male manongi ole nganga pa ia Samoa atoa. Malanga mai America, New Zealand, Australia, Hawaii, America, Samoa, wherever around the world that gather together. Hallelujah, in Samoa to worship you. Give honor and glory to your mighty name, O Lord. Hallelujah. Amela upatievi iale tua. Famanuia yusunga fono ese. Beata talala wafio mama emalele ilele yaso. Hallelujah. Oila toa ulele yuwa faiwina. Oila toa wa amataina. Iai fatasi usu fono sili. Lea nganga o la wafio. Anga lei na maftanga no sio mato utamaya bishop. Hallelujah. Nei vai tau anga lei la wafio. Satuaso mato falongo ilo si ufonga. Anga lei la wafio ilo malolonga malau faunga. Fatele fau popo ya tauma sua. Hallelujah. Lei po lau fanau. Ola mato talo leo ai se wasia mato famanuia yate ya file nature ao mataya o famyanga yate ya famanuia ministry SS tono le kalesia. Hallelujah. O mato tua oyolo siomia mato
Tafe atu, tafe ane, tafe ifo. Tafe mai au famarianga. Ia itu sa imato gletino le mafau mari tu lilo falenganga. Ia famangalo mai lau au na tautala o le tangata ngasala. Famangalo le ifonga nei. Matu tu ai o luma. Hallelujah, male loto famawalalo. Sau mai le toto le tamai mamoi o Yesu Keriso. Mama ngalo ai me uma mato te fai ume uma I lowi inga. Ona o Yesu. Abre passe vi. Hallelujah. God is good. All the time. Ia time è stato pessetasia e va a te le fatalo folo l'umanità to ona. Hallelujah. Wow. Abre fatalo folo. Alofa ilenga sese ulula au ona o milodea solo la forma what's Pulega lo wali what's Pulega wa opa alono ilenga sese ulula sua fafine taubati ore solene e sapalemua saunalemua somayati ileta benaba sua fafine taubati ore solene e sapalemua somayati ileta benaba. God is good. All the time. All the time. God is good. Yo le no fo fa mai mai ila lori lo le sabat. Hallelujah. Tele mfaina sabali tele mfaina nga yoi. Lo no winga sabal la le la saut faila u. No winga ngat me moer me la fai. Hallelujah. Let us like away running, skipping, hopping, sweet key. Jump. Hallelujah. So and so. Alu. Ayoi, make a move. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Fire tonight, Father,
jump, jump. I feel like jumping, skipping. Praise the Lord for what He has done. Come on, let's run again. I feel like running. I feel like running. Run, Skipping. run, run. Praise the Lord Run. for what He has done for me. He has saved my spirit. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Elele tua. Taimi uma, Taimi uma. elele God tua. is good. All the time. Tama fatalo fa seli matasi lua tolu yu tuftafa fa yesa utala eselo au lele lo le tamoe. Hallelujah eselo au lele lo siva. Iana e lala lea. E lala mai lea. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Koma. Ieleli. Baba aila ye. Pe ye ula la utamale le kale fa peani. Ameni. Ia fatalo fa ya te ola ainga le fa totu o le ainga. O le atua le tino ke riso le nei taiao. Hallelujah. Suafa manu malo mal suafa lo to lo telo lo tato wali o Yesu ke riso. Ia fatalo fa sio tato utama abel pati mo bishop. Fa io tato mo le nei ma tanga fia pati sole. Ora tato tai lea. Oi que coi paki ai. Glory, hallelujah. Aves pati mo tata tai. Amen. Lord, Ana ngai ya. glory. Nena ta ole te sawe te ala. Me sa ole te ala. A e saula na tfia moi. E te fo ia wa moi moi. Praise God. Hallelujah. Fa tai tato mo le maftang via fo mo to ina mai America mo to ina. Hallelujah. Samoa nei io faila utusi ale tato pe kalis al tato fa portonga male teu oloa al tato fa portonga. Ia le abel patimo to ina. Tai ia ngata fo le fatalo fa praise God. Ia le ali ia fatalo fa mo le ainga ila abel patimo le ainga light wato le vai. Hallelujah, praise God. I vai te le uta. Ia pati foi mo nei tu o tato ainga. Amen. Ia ia le li fasili fatalo fa man fa feino ai nei tu aso. Hallelujah, mona yo tato ainga wasia I tato le nei bainga. Hallelujah, tu fa tele la pat o le malo fa lo longia bele. So se malo fa lo longia e tele la pat. Tele la pat. Amen. Lord. Ia fatalo fa foi mole au na le tu on foi tato ma futa le nei taiao. Praise God. Hallelujah. Ia ile ngalei o le tu on tato ma futa nei taiao. Ia ia il manu ia ole tu talo fo penga te failangi fia so se mea o eno fo mai ai ma ia lala mai ai ia fa manu ia atu le tua ia te oi ia ile ngale le ole tu talo fo America Samoa auto sel to toma ia lo manu ia tama le se mea to te pole ai e lua ia ta ima to ina ia no fo yon taftafa I te bi uma le anga ia tu malanga mai ulu fafo ma le ulu fale le tu tama tau ma le tu tama vale le se mete pole ai fanga au sunga fai au fanga nga taile lo sunga tavao o lo manuia ia lo tato tamai mea umalava bi ia leli ia anga leile atua I nei taiao I lo fio mai tala mai ao fa manuia le atua ia te oil nei vai nga le aso ia ile anga leio le tua te lo la tu lord tato Hallelujah. fa sola fa longo le upo le atua le nei taiao tato mafuta male tato tomate tai hallelujah. Se awal fai mai musu mai fa pena fa to fa te ia la ai ale wa te le fa lo man fa ta lo fa vitoa praise God ile sunga le ona praise God ia le li ia ile ngai sel mata lo ni tina hallelujah tai tina praise God ia saungi e fa lo mo le hallelujah ia le li ia fiafi tato sauninga I la ta le lima
ia ua tātou iai vai te leu tā. Hallelujah, mo le whaiwina fo sauninga o le nei a sa. Mi ia le ali e le angana lei o le atua, praise God. Tā le ai unei sauninga, ia le atua mau te whaito o nai o i le tau mesina, ia le atua oi te ngata e fiamu ai, o so i lau tā vale al watu. Hallelujah, na e tutu le i fafo se i usa watu o i tonu. Hallelujah, praise God. Ia le ali, iai le anga lei o le atua, iai le pa, ia le atua, iai whamanu yanga le atua i lo loto. Ma nama atu le atua, ia na whamanu yanga, tatala lo loto. Tatala lo loto. Ia le ali, praise God. Tātou pese, la whailoa e tātou whaila uma tātou tula e. Ole a sasa ale au mawhakapai ale atua i le nei, vaenga ole. Staying in your presence is what I desire. Give you the glory. We are praising your name, oh my Father Beholding God. the beauty God of Abraham, God of of your Isaac, and God of Jacob. glory. God of yesterday, today, and forever, never change. Feeling As we that ready to hear the mighty tenderness word of you, Almighty of God. your So we pray for your anointing. love. Hallelujah. Upon your servant. It's when I seek your Falomo face, tangata ile ori ori. Falomo tangata ile fia fia. Falomo tangata ile saola tonga. Manama mayoe ile atua ile neitayao. Staying in your presence is what I desire. Beholding the beauty Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glow, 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 glow. To God be the glory. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lovely is your dwelling place. How awesome is your grace. Step by step, you're setting the pace. As your spirit leads the way. Hallelujah, how lovely is your dwelling. From glory to glory, I see your face. Your strength is all I embrace. Leilo pachalo silimo na ngala mali ngala chaya. When you turn up and shake someone in the hand, you may take your seat. Momo na machule au pachalo for nature. Ewa pachalo for to checha il. Wala maftanga le suma for familia ya fiwalesi. No le chaya macho mofia mali to ole to. Pachala for il sunga ya usfono. Tatu felo le chaya. Yeah. Au omla le ni whatever for the lue mo na le tua. Ya ose wo fo. Pachala for il sunga ya rendo. Asa for my tua.
Ole patoni le ale waiwe. Ia panisio ilancho faita ulanga fatasi le chayao. It's an honor for me to stand before you this morning and greet you in the wonderful name of our Lord. Osa fa'alo alo maulunga ya cha le chayao. Fa'afilo ia tuai ono le chayao macha mo fio tanto mafutai po io le li. Atonu esese mea nau o mai ai ono le tulanga le whamoe moe le tato e kalesia. Au ale le tua nea wano tato whiro i ai. Ia ono le kuafuanga le li i elo manatu i o tangata mana fwoi fuafua. Ele i eisa manatu la tato whaitaunanga, whaitapo inga lea sa. Ia ai whaaftai moa wano le lei. Amen. I want to mind to tell no ano poma sunga ya fiu mal to ina mai America sunga ya Upolu o fatulea ya ka ko malo lo ya fasinga mo mania le sunga fiu ya wailun to lua ma be karkala mo ama uala mar sunga to ina ya ma o vo li fa le tua rai o America e o ya le se tel no e fa klo wala ke mo o lua o lo lo ke no ya o ka pelole o ano fail tala nei ono se molimau ngalo talanga I just want to let you know because actually God works different ele malo mafo stay male tua sometimes you have to figure out what God wants but actually that's not what he wants o mo ya le mo o te mai va peawo o dale tolu po dale feel that mele kwa kasu tasi no vale. But the Lord dropped this message in my spirit this last night. Amaileli fe aurel talanoia or chayao. It's an amazing thing. Se me fa tamtia. One saule ma fo fau talanoa se me fa pa. Amen. I for my lady, you Imam Lama the time. Lemelo Fasabani Ile Kalesia, you need to understand the time that we are in. The church wasn't born out of blessing. The church was born out of power. Ele fanaule Kalesia in Famariama. And fanaule manna. Pamel sila lo sa oileli. Tai miele. La cha foti ele malo. Tai miele nei. Mai Yesu ele berna cha unto mamla mai. Ai mo o tole manna. Ai mo e o tole manna. Vamos falar mo falongolongo po filme ang yangi mali ya ilmatang. Pamailali chama solo to spoil Jose rom takon. Na mailal fai mumua malon fai polo. Malon fa Britania ina lelo fai tawa to ya o chao le amo tawa to Samoa. Come, let us return to the Lord, for he has torn, and he will heal us. He has stricken, but he will bind us up. After 2 days, he will revive us. And on the 3rd day, he will rise us up so that we may live in his presence. That's an amazing verse. May o mai ai data to toi fo ya tu ya Yehova.
Ua o ia wana sai hia. Na te whaamalo lo foki tātou. Ua ia whasia. Na te fofoina foki tātou. Na te whaolaina mai tātou pe a mawai aso e rua. A o ero nā aso tolu. Na te whaatuina tātou. Tātou te ola mai ona rua. Hallelujah. So prepare yourself to receive the word of the Lord this morning. I'm going to speak about the power of the church of the third day. Before we preach the word, before I give out the word, just a small prayer to the Lord and thank God for what's about to receive this morning. Last Sunday before I left, I preached on the subject. This is a 7 watch. O le taimi nei, o le vai taule nei, o le leo leonga lo na fit. And
God is raising up the armies of young men and young women who understand what's going to happen this moment and this time. Sauni le tua whapenana mai lunga. Tane, tamata, talavo. I'm not talking about older men. I'm talking about young people. And God is going to do something mightily in the month of September. Because actually something is going to give birth in the spirit that needs to come out in the physical. E yele mele tupule langi, ole leo le ta lili le langi. E te tauna wha longo ilo talinga, ina ia amaile mena ilo lo langi le. Elijah heard a sound in heaven. There was a blue sky, nothing but blue sky. Le aise me tasi na yela nonga le leo ila langi, o fai titili, o ti munga. O machangi, o afa, la ta lili lunga le langi. From my time to Spaia, then Elijah placed himself like a woman that is trying to give birth. He was travailing. When no for changato Elia, pe ol for fine ol afa na mai olai uyo. For my Elia on the tamoe 7 times, not 6, not 5, 7. Ele fa alima ele fa ono for my Elia tamoe. My child to Spaia the 7th time. The 7th saw, but I to ole out. It's a cloud like the fist of a man. Be a little filima changata leao o anga ifo for my child Elia to moela iwa ngai my machangi mafa. Sauni le chua, hallelujah. Some of you are sitting here this morning. You are going through some dry season of your life. Ye ni so tanto lo sava fa imal tau ni lo esabalia le vai tau now. Well I say only le chua lo roto. Well I say feel le chua te au mai. You're in your dry season. Get ready. Because the blessings is coming. Someone has been travailing for you. E yel changatalo fa penala fa tayo. E yel changatalo tu fa Pulega moe. Sauni. Hallelujah. Afa yo oil tala no el tayao. Amele silo li ma fa le tua wa ulo go through the season there. If you're in this season, a dry season. Matangale fa longo le leo le tua sigelo lima tayao le nei. Hallelujah. Lo angai mai wanga pamanianga. Showers of blessings heading toward your direction this morning. Lo angai mai wanga pamanianga le mena tayai le tayao le nei. Come on, decree and declare the word of the Almighty. Chala le tua bene fa longo fa chawina tu sia hosea tayaume. He has stricken, but he will bind us. And after 2 days, he will revive us. Not to Saia, not to Fasia, not to Saule, not to Tefafo. Uma lo na solua sawe faula ola comes to revive you again. Lord. So on the 3rd day,
that I'm going to share with you this morning. On the third day, Asotolu, Alofa Soya Taone, He will raise you up from whatever situation you are in. He will raise you up. Oh, hallelujah. Third day, ole aso tolu, ole aso le malus amole manna to tua. It's the resurrection power, the power to stand up. Ole malus amole manna le tua, ete tu la ya ilunga. Are you hearing me this morning? Resurrection power, it's a power for you to stand up. Ole malo sianga mo oe ete tu wa ilunga. Ele malo sianga mo oe ete nofo ai pio stangata tele mana namba. Hallelujah. O saule tu e asiasi lo vale. O saule tu e asiasi lo wainga. O saule tu e asiasi lo bolanga. He's right here to revive you in whatever circumstance you're facing. Whatever condition you're facing, whatever you're going through this time, God will revive you and He will raise you up. The soul that you have found all our penalty, Tialo Samate Lumba, in the June, Lona Paia. Praise the Lord. Are you listening? Hallelujah. If you're all me in my malu letter, Praise the Lord. if you're too me in pa ear letter, Amen. hallelujah. Amen. I follow the love in Olocho. I feel a walling at Tapuaya. You may follow the love in Olocho. I want to buy for listening at an offer to tell my house. I want to buy for listening at an offer to tell my body. O oil chaiaune kongeki fatasilo loto malengango le li ilefenga yo ya il chaiaule nei the sigele lo lima mai faya tama wa ule wo fiainu wa ule wo fiai wa ule le malie chaiaule nei wa ule la bale chule oranga le chole ai sui le chaiaule nei. Hallelujah, hallelujah. Aren't you tired of living the same old? Aren't you tired of living the same old? It's time to come into the presence of the Lord this morning. I'm talking to you this morning as a worshiper. We need to get into the presence of God this morning. My fire unele tua. O fiainu lolele. O fiainu lolele. O fiainu lo matang o fie. O awacha malien o fie. Awacha malien o fie. He is the only reason I live, and oh, what a reason! Oh, he's the only reason. He's the only reason I live, and oh, what a reason! There's nothing in this world, nothing in this world worth living for. Oh, it only leaves you empty and longing for more. Oh, he's the only reason I live. And oh, what a reason. And oh, what a reason. Oh, you're
te olai. Moia o te ola, uana o ni. Ele aise le nei. Sila for ile chaya. I want to family, you know, much of lotus. Worship you. The church of the third day. I'll tell you, worship him. So I after you may take your seat. Oh, hallelujah. The power of the third day, the church of the third day, the Galiciero Nasato. Luna malus angamolona manda lele ilo fa long or only. Amen. Cheloe. Every time we'll turn to say for in this life we struggle so many times. Ele most tough man le chelo time. Struggle. Ilo langa au onal changa cha ile li sa taunas fai malia be smooth le alo me ai ai so wa ai so wa lo fa pena ta to fa sanga im ta to telo time o le fa unga le so to ele liu ai ele tua mea na your favor ele tua oe. God will turn those things around and to reveal his favor upon you. If you believe it this morning, from my amen. Amen. Now will say amen. Was eliliwele tua melo faima fala velave mo melo faima penana tuta ia ela usavali ai fa pena wete moi tono lotu ai va ai mai taia o nima fa mele amen. Turn things around for your favor. Now, the Bible say, wa amvatul decree ele tupu. Wa pule hamanu le nu'u atoa. Haman is in control. Wale aise fa moe wa matan tula e maile popole ma le fefe tangata o le atua. Fa peo ma peo la unofo na te nofo ai. Fe tuleni mai mea fa sanga i ma oe le aso ma le aso. Wa mata na ele loa pol mea te anga i luma pol mea te tu pol mea te solomuli. A le ae si ilo lima. Le ae amen ma praise the Lord. O le foi te sau le lotu mai ngofo mai ngā mai whaalongolongo mai ai mo I nyau mata. Ta tala mai lau wa ai. Amen. Haman is now taking control, but the decree is going out from the palace. Wa sau le whaatonunga mai le mota. O ta apena o le afasioti whaaumatia ta ngata saita.
Amen. Wo o le whiau I te lingo e seta le masiofo. E le aise alofanga o e seta. Amen. E o ia te ia e lalo le mea lea. Bia le atua. O le upu wha pēr tanta morkitai, au wane e manatu, o veo e whai masiofo e te sao mai e le mea lea. O le poloa inga le walu o pule hamano. O le ngā yoinga le ti Apolo o le whialu walu wai nei pe o le leonga tangi ta noa. O le whialu walu wai. Saili, whaumatia, whasioti, whaaleanga, le tangata o loo tū le upua le lii, ma whaatua le swafo le lii o Yesu Keriso. O le ngā ruenga ngā o le misiona nā satani. That's a mission that the enemy is now moving from one church to another church, to one family, to another family, to one community, to another community, to kill, steal, and to destroy. Ele ai se sio alo mai e mato le li o lo langi nei. A fasilio fairle te tu wai le tai au nei. A whai o oista ngata whaatua tua, if you are a believer, where are you standing right now? Are you standing in the gap for your family? O e tu e whaapulu vanga mo lo ainga, langa ua maa losi le sau le tamalea. Amen. Lo a ngai ma le tamalea ngā sewe, nunuti, whaumatia, e le whaatafa le tamaya oe, po oe le whaiwheau, po oe le oao, po oe le ti a kono, po oe ailova oe, e le whaatafatafa i le tamalea. But let me say this to you this morning. Na tala noa le atua le langi, e le tangata ngoi ai opu. E loa e le atua lo ngoa. E malamanama le atua ia te oe. Na tala noa le atua mamimita le atua le langi I langa tamalea. Amen. Before Satan tested him, God is proud of this man, Job. E matua mimita le atua e loa angelu le langi. E malamanama I foi tangata uma, ile mimita leo le atua tau le atua le ngoa le tangata lea fa mai tu spai ele ai seisi e tu samaia langa le tangata savalio luma male a mio tonu. Amen. A fai e te le savali male a mio tonu ele mimita le atua ya oe. You are vulnerable to the enemy if you don't have the righteousness of God within you. Ale yaila mio tonu ale atua ya oe. Ele o leo ma pui pui oe. O la wa mionga ke sa lo kwa ke le malamalama. E te whaalongo e te le loa le whiau. E polonga lo ma fau I meo leo langa nei. Vi ia le atua. Te loma le ngutu. Na whai e le atua I vi ia ia. Ele fai le ngutu le tangata ma pui puni. Ana me le whaanga be ola ngutu bolo ngutu se avesa vi inga ile atu. Amen. Wa fia whaalongo le atu leo al whaavelave. Po e makua kera po e le lo kere vivi. Amen. Ele ialu e seta ile maoto le tupu. She did not enter the court of the king of Persia, the greatest kingdom on earth. Ole malom try matautia. Ele ialu e seta momoi, but she entered the courtroom of heaven. Na halu tonu me o yele maoto le atua ile langi. She entered the courtroom of heaven. For 3 days she travailed. Tolu aso. The fee now e seta male atua e to tono le pa io le atua ona olona nuu. Be ia le atua. Can you imagine one person travailing for her nation in the courtroom of heaven? Yo tono no fuanga me iaile no fuali o le atua ele I foi mai e seta tolu aso na ta wivie e seta male ngango le atua I ola saita o e fai se ngā luenga mo Samoa
O e te talo mo Samoa. O e whatinga mo Samoa. Come on, come on. O e te talo mo lo ahinga. O e te talo mo lo tama. O e te talo mo lo tina. O e te talo mo lo uso. O e te talo mo lo trofo fine. Hallelujah. Ia tu o le tu se avenga I lo roto. Aua ni yaru le nganga le se holi. Ale te pula mai baba ai ai. Hello, hello, hello. Are you in the house this morning? Awa le mfena mo ni mawe tono le aonga. Te talo ia ba ai wa sau te ngata lea. Ni ia le atua. A whai ma whai e sata mo le tolu aso. E te ma whai a hoi. Oh, hallelujah. Can you imagine? Can you imagine this morning? There was no hope. The enemy is now getting ready to destroy. But the hand of God moved with favor. Amachana nga yoile ao le atua, vava ai le atua lona nu uma le alofa. Ona le ia ile fa fine la le to atuli, ele fine la le finau, ele fine la le lo solomuli, lo to tonu le me ele po io le atua. La le tu ile loto le atua ma le fai to ale rangi. Oh, hallelujah. So if you mo ni fa fine fa pea. If you mo woni chama fa pea. Now chama kaka. They know me fi wa solo ko fi wa yo. Alisha be fa to tuli. Amen. Alisha ngwa lwenga fa to tuli. Wo ole te me fa pala yo tuli ba ilu mo leli. Tangi le tua mo changata. Tangi le tua mo ngango Samoa. Ina a mai le fa le tanga le tua. Alofa Tunoa vai tele nei. Ole ye yo tua o ye lo tutolo le lo tulea. Hallelujah. Awe te talo per te talo masan. Le tua e alofa angi. Le tua e alofa angi faula ina mai. Wo le te me chalo ese mai ngaku inga te talo. Te lo e mol fa fine whanau, plasau ne whanau. Fatinga. A tau me tal fatinga. E lema whaina aru ese mai fa fine yon tinga se ivanga na o sautanga te whako. Something is taking place in the atmosphere. Wherever I am, te me whanau o te fine. Mo sau le vai. Erupt mai le vai. O le hana me le te vai lungo sa mo te me. O le mapu ti mua. O le mapu ti mua. O le hana me le tona mama lamai. God is now moving. Wanga yoi le tua mai le langi. A le mo moe lana whanau tapuai. Wanga yoi le tua. Wa fia mana o le tua e whailoia o isi me te tele. Fia mana o le tua ni whaunga ina lo wonanga e whae e lo lima malo lo le mai. E te tautala le upo le tua ma tu sa loto le lo nono tia. Hallelujah. Ale ale me na te fai. Na lo moya. Wo le te me sui e la wala e te talo ai. Change the way you pray. Amen. I too fa puluvanga mo stangata. E te lema faina solomuli se vai atua ngai mai le nganga le ile atua. Na ale me na fai e sata. Sa tu yasetolu. Amen. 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 Are you in this house this morning? On the third day, she came out. And she wore the cloth of a queen. She carried the fragrance of heaven. Now you tell Aveli the namu langi. Ia le atua.
Mai tau mali va fina sa malanga fangu ala pasa. Sa ia ta ta'e fangu. Brokenness of your heart brings in the perfume of heaven. Ole malepe lo locha. Sawel na namwala lang. Amen. Famaina lo nonga changate to ton wale fali. Le manongi ole fangu lea. Aisha wata ta'ele fa final fangu wala pasa. Oh, vi ile tua. She came on a third day. She arose and she put on the garment of the queen, and she carried the presence of heaven. Ooh. O mea le mafai, ua mafai. O mea sano noa, ua tatala. O vi ia le tua, lale wa ngai mai esata. She carried the train of God's presence. The glory of the Lord now covers her, and the favor of God is upon her. Oh, I feel your oil. Let's turn on the fire. If I may, amen. What all the time me tell me, follow you na nambo le chua lo bolanga. It's a value to avel po iyo le chua lunga ya te oil. For my other chus po iya, wale no for feel le mule tupu. The king could not sit still when he saw Esther standing at the court. Oh, hallelujah. Ole mele mafai. Awa tatala ile tua. Onolea safi naulo na locho ile tua. She travailed in the presence of God. Oh, vi ialeli. E yai sebe fenga ta ile tua leche au ona ya. E yai sebe le mafai ile tua leche au ona ya. Oh, come on, someone shout hallelujah. E yai sebe. She was standing at the outer court, but the king was on the throne. Oh, hallelujah. The protocol. Famayelema fai. Solelema fai. Sebanga was summoned oil tupu. Esther was in the presence of the King of Kings. For 3 days she was in the presence of God Almighty. Hallelujah. Ele tu esa te lumar tupo persia na tu lumar tupo male ali oli ole atua maroshi. After 3 days. Ooh. Am I talking to someone this morning? Are you getting ready for your breakthrough this morning? Hallelujah. O mere matalatala wa tonta lepe tayauline. Me from my elema fai at the town of Ioro Mafau and a fire to Helen. Langa Lea Sao, night to Tonu me or Yana Pai or Chua. Come on, someone shout hallelujah. Tell her, I'll not fall to I'll matter Umayo or fight to talk. Every eyes, every head turn. Every eyes, every head turn. Wa penana li liu umam ulu wa ai macha ala tu mai le lei o lei. Oh, amen. She carried the perfume of heaven. Le na namo le langi le sao mai. Fa mai har tu spai. The king cannot sit still. As the queen is standing at the outer court, because she carried the ruach of heaven. She carried the pneuma of heaven. She carried it. One a million man of all there to a maluna paia. It's a total ngao. Can you imagine sitting this morning? You need to say, God, saturate me. Saturate me with your presence this morning. Say,
That my father ay my yao. In low le lay le chai how le lay. Oh sweet, oh so sweet. I know it. Hold down to make me clean. Like a rushing, sweet anointing. Yes, Lord. I'm going to say only when they know. Timna we are fala a oil child in there. Pouring down the oil. Sing it again, sweet anointing. I said sweet, oh anointing, pouring out, Bese ye molo loto tayauni. Sweet anointing, sing it again, sweet anointing. My Lord Jesus. Sete fa la e le pa io o lona tua mata uma ale wanga ia tula fono o me no tia o te talaina o ngai o inga ele mafai una tupu la le o fapena na matala tala. She walked in. The favor of God was upon her. Escort my ton with a malo, let's tupu to my tail, my siofo, a tupu little safa, no for. Or oil for the tour to make my boy. Or oil for the tour, I'll to my boy. Fata ele oil toto leli. Afai teletono oil for the two ye soul town. Ele te town na lulo le nga pa ia. I le fa man we ya te oil town. Come on, lift your hands and sing it again. Sing it again. Sing it again. Pouring down. Pouring down to make me clean. Like a rushing. Like a mighty rushing stream. Sweet anointing. Sweet. Anointing.
Palongo tala tupu. Eseta. Sha semea etamana oi. Palongo le leo le tupu. Eo oan vai luanga o lo umano eseta. Sha semea etamana oi. Ele ai semea na te tau fia le ao le atua. Pe a ona li liu mai le atua e wha manuia oi. Lei semea. Le ai se fili, le ai se tasi na tenga oia mea le li. Pe a ona o sila sila le atua o oi lau taime. Amen. Ia le atua. Te lo oi. The anointing that Esther brought in to the court of the king, it turns. Nali liu. O mea le mawhai o mawhai. Le ale tula fono lo nono atia e ta tala. Ono lea. Le whau unga le atua lai lunga le tangata lea. Bia le atua le taia. Every chains are broken. Every law is being destroyed and broken because of the power, the anointing that's upon the life of this woman, Esther. God wants to breathe that anointing back to the church. Those are in captivities. Those who are in captivities, you need to release that word. The anointing that's upon your life. Release Upolu fa sa lote lato. No tia masai se tia. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Sekele mando lobo. Ribo salama sekele mande. Oh, ribo sekele mande. Ribo salama sekele mande ribo. Father, we glorify your name. Sekele mande. Ribo sekele mande. Oh, we love you, Jesus. We love you, Jesus. Take your seat. Take your seat, family. Now I want you to lift up your right hand and declare, decree. Thank you, Lord, for Esther's anointing. I receive it with a humble heart. Oh, hallelujah. Now, whatever circumstance that you're facing that's holding you down, speak life into it this morning. I'm coming out of this morning, and I bind you in the name of Jesus. Oh, hallelujah. For your soul, decree, declare Upolu Malungo le ministry, ilungo lo ainga, ilungo lo fanau, ilungo lo cholua. Hallelujah. Oh, shalama sikilemande, koreba sikilemande. Oh, hallelujah.
word yada. The meaning of the word yada is like an action. God is going to change that thing for your favor. Pero action ta vale for a minute alwele fouli and liu ato ele ta vale. Pa penale wing on upule ole praise. Aho ona evivi ile atua. God will turn that situation around. For my, it's impossible. And for my, let you open a fire. Naturally, we know the melana more oil the time. Oh, hallelujah. Il can nestle was so much far. For my, let you upper arm. I don't want to let you to touch. Or is a ako a rossile taulanga yacha. Take your son, your only son Isaac, and sacrifice him to me on the mountain, that I will reveal it to you. Oh, hallelujah. Falong the Upolu, praise, turn around. Turn. The Bible says that Abraham now saddled the donkey with everything on his way to sacrifice Isaac. Oh, hallelujah. And for my Upolu to spire, and on the third day, Abraham lifted his head and he saw. What did he see? He saw a revelation. And he gave a prophetic word to his two servants. In one of he said to the servants, remain here with the donkey. Me and the lad will go yonder and worship. Turn. For my worship, for my sacrifice. Are you in the house? Praise, yada, the word means like a wheel, it turns. It turns. When you stand on the word of faith, you can turn the wheel of God. It's a finally window finangalo tama. Ema final tama a mile finangalo tama. Oh, hallelujah. For my upper amo, eleotile tamalea. What revelation that he saw? He saw something on the third day. Now you have an island made asotolu. Lana men I love my way I love my mao. God will prepare a lamp for his own sacrifice. We are on our way to worship. Oh, hallelujah. On the third day. Hallelujah. Well, in lieu I'm going to fight. For my that you will sacrifice your son. And for my we're on our way to worship. You too are my witnesses. Oh, hallelujah. Let you all know, let you all one day. When my child to spire. Vasily Sako, Apramo, Faucha, Ole Fafie, Faucha, Ole Polo, Faucha, Ole Afi, Afiale Mamwe. Ele tautala isa ako ilung ole maunga, tautala isa ako lalo awa maunga. Pamaya tala le atua. San eta apena le atua. Le mamoe
Molana lava taunanga. God will prepare a lamb. Amen. What a faith. What a faith. Shafato tua atele. Shafato tua amatokia. Amen. What totala melo yai ina yai. That's the faith of this man. He called something that is not there to be. Oh, hallelujah. Asotolu elili welme. Amen. Elili wai. Faya oe matangata tapuai. Faya oe matangata faivi inga. Faya oe matangata siyo lima. Oh, esse siyo lima. Hallelujah. Idia le tual tai haulile. Hallelujah. Awali yese me tau mi ayo lanonga. Awali yese me tau mi ayo a si ile tual. Esse ai. Sabali lu sei. Glory. Hallelujah. Sabo yo sei. Hallelujah. Yes. Glory. Semua pitole. Lea ya e4 isa ako nung mo. Lea nga yang nila mamoy ni si pito. Amen. Lea tulu tamalo isa ako Abrahamo. Pero ulili mo lo na tali. Aya nga ina nung mo. Ayun naman na utupul fali iyo sa right. Something has to die in order for God to reveal a great revelation. Hello? Chelo al tanga tongi al tau. Sa right. Alwa ele ma moilunga. Alwa isa ako molon tamai o. Fe lwa ilunga mbonga. Si le limo as Abrahamo ta ofi le tua. Oti sa right o ai penana pera ma mo sui la tali. God has to take the wife. Ole tanga ta sila pele le lokto Abrahamo. That wa abe le tua. Yeah, exchange. Exchange mola mamoe. Now I'm going to fight here to a long shadow. Divine exchange. Avele tuo tato mai. I am mailing a fat malo long am hohe. Oh na falava lava wa o malo lo ai. Oh na falava lava wa e malo lo ai. Lali si bena fight here to exchange lingoa. Oh, hallelujah. They tell the name, exchange a covenant. Na fire le tua. Lan ma fire le tua. Sau rendo ile li ile na faula tanga. Ave le tua le mo rendo mo ia. I maila sua for here suhu mo rendo. Exchange o lo mo ma yesu. There. Lungo sataro. A one bola au for mai le tua for mai yesu ta ma o rendo le sau. Look to tell feel on my more yo wow o ia allow me fire rendo release the swap for your soul in lungo fa fita only me fire child on langa divine exchange the fire lungo shatero tell listen men fire really my uma tell all open my uma. Everything that belongs to you from hallelujah. It did something amazing on that cross. Hallelujah. We give our all to him, but he gave his all to you.
It happens on the cross. Where about to ya to yellow ato toa, I am my electro on ato toa moe. Oh, what a God that we are serving. See, I do amato tia let you let you own the child. Galesia or oil Galesia Lasitonu. We are the church of the third day. Oh, hallelujah. We are let you your worship, your praise will turn that thing around for your favor this morning. And in lieu of that, you will now find a family young or a child in a oh, hallelujah. Yes. Hallelujah. Worship team, I'm my Luma. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to stop. Oil to my child. Oil for tomato family. We are to a child. I don't need to call you to come up. The 2 hours, man, I tell you. Say your limit. Amen. See how you my yachama. It's a child yate oh. Hallelujah. It's a child yate oh. And I'm for my yate oh. It's a town. It's a town we are hallelujah. It's a town we are This morning. There is a new anointing that is heading toward the church. It's called the new wine anointing. The anointing that release the glory of God upon His people. Ole wayna fo. Ole fa uma le wayna fo. Lo anga mai I lunga hona changa. Ele mala mai changa. Ai na ole au na nei lo. The master of ceremony don't know where this wine came from. Even the bridegroom doesn't even know where this wine came from. You are the time of 5 people, naturally, Lord. But the servant, a servant. For my Yesu, I feel my walunga, fai oe ma au. I feel my idol lay, fai oe ma tangata tautua. Ole Upolu le walwat. Fa tumu paitama I levai. God released the word. Oh, hallelujah. But can you imagine? It's the obedience
of the servant that caused the miracle. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. O le usi stai o le auna. Na tupu o le babenga. Amen. When the servant went over to the clay pot, inua ngai atu le auna I paitama. O le mea na yasuane o le vai. It was water, not wine. Water. When he walks to the master of ceremony, it was water. O le vai. But the miracle took place in the hands of the servant. God is looking for some servants. Hallelujah. Lo sila le atua e mana amia ni au auna. Hallelujah. Not title. Ele oi oi malo tulang oi hai. Praise the Lord. But a servant. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bi ia le atua. Le taimi ona tua ele au auna le ipu limo le matai. The miracle took place. Hallelujah. He tasted. It was a joyous wine. O le wainga sili ona le lei. There's how why. Mai no fwa li o le atua. Praise the Lord. A fena tupu ai. Limo le auna. Au mafua isa. Loto siu stai. Fa mawana nalo le loto fa tinunga. Fa tino le ngadwenga ale au au. Hallelujah. God is looking for some servants. Amen. Are you that servant this morning? Hallelujah. Are you? Oi esa au au le tai. O lau tali ngate no fumo. Jesus. Jesus. Amele se yo lenga. Mai fa pe tama. Tuma. A fa na mulu vai. Vai ele vai para lá o chamate. E vai foi no foi el chai ha ne. Emma fai foi ona o fai. Lo cho fa mo la lo le li. Lo so fa ma wala lo le. O te ma fai. O te ma fai. On o mulu vai o lo so. Ona o mulu vai. Vai o lo cho fa fi. Vai o lo so fi. O la fa na. O la ufana. Lo cho lua. O lo so lu. Le upol fa cho cho. Mai o po fa so so. Oh hallelujah. Lo what you I. Oh. Sunga fi. Go for you. Hallelujah. What you I. Salomo ile upole atua ile neita otore pese ai maleloto fia. O ile atua oe o a o. Pese ai malota litono pese ai malowilo. So se fe au. Tele lau whaalongo I le whiaua le atua I le nei tae au. Ua whaamawhanawhanaina oe, ua whaamaiseina oe, ua e maona, ua e malie. Ai whamai le upua tāmi tālawa ia, ta whia inu.
E pei ona nau ole ai lai le vai tafe. Fape na ona nau o lo loto I ate oi. Tafia inu I lo hanga tama. Fia inu lo loto I le atua I le nei taia. Nau pea. Tele le fe aua le atua wanga I atu. Aya. E nau pea, e nau pea I le nei taia. Na tatou whaia se ta talo tau tino I le upua le atua I le nei taia. O le tau tino nga fo ina an whaifi au le tua. Te ilo o lau tau tino nga mala tatou tau lea ma. Ona o le upu. Ofo ia ma mea ai whale a nganga ua lau wina mo I tatou I le nei taia. Whaftaita mai lau upu. Whaftaita mai lau upu. Matawa ai hi mawhehini. Matawa ai mawhehini. E moni lava. E moni lava. O le a reto malewaina. O le a reto malewaina. Mo le tangata ua ngalala. Mo le tangata ua ngalala. O tu I au luma I le nei tai au. Mo o tu I au luma I le nei tai au. Whaalongo I lau whaauunga. Whaalongo I lau whaauunga. Whaia I le tau tino. Whaia I le tau tino. Wa o le tangata whaale tonu. Wa o le tangata whaale. Wa ula mo le tangata angasala. Wa ula mo le tangata angasala. O iloa I le nei tai au. O iloa I le nei tai au. Wa e whaamanuia mai. Wa e whaamanuia mai. Angalele mai le whiangainga malaua fio. Angalele mai le whiangainga. Toi whaafou le mafutanga ma oe lo mātou tama. Toi whaafou le E ala ia Yesu ke riso. E ala ia Yesu ke riso. Le ali I male whaola. Le ali I male whaola. Angalele mai. Angalele mai. Pai mai. Pai mai. Whaau mai. Whaau mai. I watu mea uma I lo vi inga. I watu mea uma I lo vi inga. Ona olu suafa Yesu. Tamata talo mola we kalesia mo tangata le nei tai au. Manapa atu oi se manapa anga fo. Pai se pai fo. Talo. Oi le menei le li oi se mai le tino le fatua tua le suafa o Yesu keriso. Mato wala au fa malo lo. Laso se tu ai nga mai o pe tesa le menei. Sai ai mai ese. Tasi le vai na fa malo lo e pala lasi fa tasi wanga epu le vai le nei tai au. O la upulo mato watu. Mato fe o sofi. Mato tuli oso ile fatua tua ile vai le nei tai au. Male fa moe lo mato tua, male fatua tua. Mato maua le li se fa malo lo fau yo fa lava. Avela pate vi ia le tua. Pa manuia u tata. Pa manuia lau fa na. Sili lau fa unga. Tu maui lunga o lau au na tama. Anga le ma fa tu mo pea. Falongo I lau fa potonga I lau feta lai mai ma le si ufofonga o le anganga pa ia fe lanu ai. Hallelujah. E lunga o lo ai. Le fo ia te o le vi ingono Yesu. Amen. Ia la tata to pese. O le mele o te fia ia fa ilo te atu. E se asa ula força taulanga I se temi fo ia lele. Le la foi te le taulanga ia la wa le fo mat. E te lo fa atwa pe a o la fo mat se e lo po e fa longo le upo le atu. Po le asa ula ngona I le upo le atua le nei tai au le asa u whaalongolongo e tango I lau tanga whape o lau whainga taulanga lea hale nua suia lau whainga taulanga le nei tai au ina ua whainu oe o ta aim o ta whainu le upo le atua ia pi ia le li o le tango I lau tanga le asa fua I le asa taulanga e te whaia whai mea uma e vi ia I le atua praise God yo Ala mete e tu la I mai ai. Lulu lau taulanga I luma o le atua. A alu le fai taulanga e lulu taulanga I luma o le atua. O le aka o le oli ma le fia. We are going to see the King. Soon and very soon. We are going to see the King. Sing hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. That's it. Soon and very soon. We are going to see the King. Simba, ame lo taulanga. Ole taulanga la ame lo oli. La ame lo fia. Lo moto. Ai mai
selo mato whaftai. Ono le upu le atua na e whamama. Hallelujah. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. Hallelujah. No more dying there. We are going to see the King. And what's the Hallelujah. Hallelujah. Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai maya. Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai maya. Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai maya. Hallelujah, hallelujah. Walatalona ai maya. Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai maya. Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai Walatalona toya fio mai. Tanto elelo ai maya. Hallelujah, hallelujah. No more crying. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Sing hallelujah, hallelujah. Sing it one more time. No more dying. No more crying. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Sing hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Ia tātou walama mai, ia leli. Ia, mo moli le whaftai tele mo moli le whaftai tūlai mai peina, ku mai peinga le whaskako whakala, reiska. Ia le tō moli le ngā whaftai I lo tātou tamā, toi abel pati mo sio tātou tamā, ia leli whaftai tā pena, whaftai tā awini, whaftai tamai lau whauunga, palasi foi le mene, ia leli. I tō mau whamarianga le atua, ia leli, praise God. Hallelujah, ia o le afiafi o le tātou lotu le ila. Hallelujah, i le tātou i tūla e lima, po le afa o le lima, e tuai lai titi afa o le lima, praise God. Ai lotu la afa o le lima, le lopu watu ua ma le taimi na lotu, ia whai ani e whapea hui se iau fika le afa o le lima. I ia le atua, hallelujah, i lau whafonga ma lau whaalongalongo i le nei tau whaamanuia le atua i a te oe, ti lau e alu ma se mea fia i le nei te. I le nei se I patpati mai pia whau e fia o kahoa. Praise God. Hallelujah. Only for if you feel falling fight langa. Hallelujah. Mai anei ia pala au lau sunga ile. Hallelujah Bishop. Ia le ngata foi leo toi ina. Ia le ngata foi leo au na le atu tatou mafuta le nei tai au. Hallelujah. Fono mo na so hatau. Abel pati mo. Ale ai ngale wai wam. Vai tatou mafuta le nei tai au fa ia le atua. Ia le le au na le atua. Ia mo le soa fai tatou mafuta le ngata ile o tatou ainga e to tele ia un fai on tatou mafuta le nei tu aso nga leile atua mai ala tatou sawinga hallelujah fatu ua ia vi ia le I tatou te fai tona ai o I tatou ainga ai o fatale mai tatou ainga I le tau mea sina tau mea le teine ele sasa sai ai ia le o tatou tau mea sina ia vi ia le anga le leile atua tatou ia tu iai hallelujah au na le tua ia fai ai stona il nei huli anga leile tua fa mo le tu fa au